Angin kencang yang bertiup di wilayah Kota Bitung sejak 2 pekan lalu yang mencapai 20 knot menjadi pemicu terjadinya gelombang laut. Badan Meteorologi dan Geofisika Maritim Sulawesi Utara Bitung mengingatkan para nelayan untuk tidak beraktivitas di laut sampai gelombang reda. Terpantau di Pelabuhan Perikanan Kota Bitung, jumlah perahu nelayan memang tidak beraktivitas dan pemilik perahu memanfaatkan waktu memperbaiki perahu sambil menunggu situasi laut memungkinkan untuk aktivitas nelayan. Pada dasarnya biasa mengambil setiap para pemilik Pajeko biasanya dengan hal-hal yang seperti ini, dengan keadaan angin ini, mereka mengambil kesempatan untuk memperbaiki perahu-perahu yang ada. Informasi dari Badan Meteorologi dan Geofisika BMKG, fenomena angin kencang di beberapa wilayah Sulawesi Utara disebabkan oleh aktivitas topan Fong Fong timur laut Filipina. Vinci Karul, kontributor TVRI Kota Bitung melaporkan.